Un o'r prif pethau rydym wedi clywed bod rhieni a gwarcheidwaid yn pryderu am dros y blynyddoedd mwyaf diweddar yw os fydd eu pobl ifanc yn teimlo ymdeimlad o berthyn wrth fynd i'r brifysgol. Mae yna sawl ffordd y gall chi a'r ymgeisydd dod i'r arfer a'r syniad yna o symud i ffyrdd cyn gadael y tŷ. Bydd y prifysgol yn danfon cyfarthrebiad cyn cofrestru chi drwy e-bost neu falle post yn annog i'r myfyrwyr dod i digwyddiadau a ymuno â cymdeithasau cyn cofrestru. Bydd hefyd cyfle i nhw ymuno â grwpiau ar y cyfryngau cymdeithasol, fel Facebook, lle bydd glasfyfyrwyr y blwyddyn yna'n cael cyfle i cwrdd a cymdeithasu cyn mis Medi. Yn ystod wythnos cyntaf y tymor bydd wythnos y glas, lle bydd cyfle helaeth i'r myfyriwr cymdeithasu ac ymuno â tîmau chwaraeon neu efallai cymdeithasau'r brifysgol. Trwy gydol y flwyddyn, bydd y cwrs a'r undeb myfyriwr yn rhedeg tripiau a digwyddiadau i galluogi eich person ifanc teimlo fel rhan o gymdeithas y brifysgol.